Balóíarmh is mise Brian Ó Deasúnaigh. Rugadh mise fé bhun an Sheandún mar a déarfa bun ráid na blána agus bun ráid an Sheandún. Sráid dar bhanam nó ceanóg dar bhanam gáil na spire. Rugadh má bhá freisin sa dúcha seo. Rugadh siise ráid an tPéal. So is fial ará a chach mé léanta óige ag súgras na bólí so agus Cloga Sheandúin le clos. Ba Cloga Sheandúin fuamraíonn óige cé ná a bhéasa go méid an ómfé sin ag fécinn siar in is chuann na Cloga son cuimhní cín sunna onam. Cé ga chur mar fuing in ar chorcaí cúpla blian ó hin tagam há náis chun na cathrach go minic. Mar bhím sé mar thuamhnas an so tá mar chád a fós an so agus in is tam sé hí an so coislína shreibh ag ggóil cobá cafe le mar cháda ag leabhart le teangan agus ag buinsult as an saoil. Bhála man is slucht a léamh as leabhar scéal an Sheandún a scríomh ristád mar chanraí agus istigh sa leabhar son tá scríofa ag an tatha Prout. Cloga Sheandúin, so seo é Helianas. Cloga Sheandúin. Bíonn gan má lionadh nuair a bhím ag smaoineamh ar Cloga Sheandúin ag scaipeadh cheoil, mar cheolta farthis os ceann mó ag áras. Náróg a chuimhne mo chrí go fóil. Bíonn mintim tógadh le smaoineamh móige a feidh me cheolta smé lionadh ní. Má dheall nach chólas cloga bhólas mar Cloga Sheandúin ar bhána lí. De cheol mé an chrinne gus cólas linne na glogas binne dá bhfuil féin spéir. Agus luasca luamnach na deanga bhuaimnach ach thug tú bárar a geol go léir. Le cuimhne a bhuile láin séir de chiile de facas domsa le bród ó chrí. Go méar nar chólas cloga bhólas mar Cloga Sheandúin ar bhána lí. So sin a bhfuilúimse, tam sé mi hí an sochanis coislína shreibh, lá, bra, gréine tán, mé géisteacht le Cloga Sheandúin cad eile a bhíoch ar ghinne.